Conocéis los Audis S6, S6 Avant y S8 con el mismo motor V10. Esta versión presenta escapes Miltec. El mismo propulsor 5200 FSI de más de 400 caballos, sonando como parecido al Aston Martin V12 modificado. Así suenan los acelerones con el escape Miltec. Y esta es la aceleración como actúa el escape Miltec sonando a Fórmula 1.